K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Toja' naq kik'ame'k li Jesus xb'aan li Musiq'ej sa' li chaqich'och' re naq taayale'q raalinkil xb'aan laj tza. Ut naq ak xkuy xsa' chiru ka'k'aal kutan ut ka'k'aal q'oqyink, kitz'okaak. Toja' naq kijilok laj aalenel chi xk'atq ut kixye re: Wi laa'at ralal li Yos, ye naq eb' a pek a'in che'jaltesiiq cho'q wa. A'ut li Jesus kichaq'ok ut kixye: Tz'iib'anb'il sa' li Santil Hu naq moko ka'aj ta wi' rik'in wa yo'yo li winq, rik'in aj b'an wi' chixjunil li aatin na'elk chi xtz'uumal re li Yos. Toja' naq laj tza kixk'am li Jesus sa' li santil tenamit, koxxaqab' sa' li ru'uj li rochoch li Yos ut kixye re: Wi laa'at ralal li Yos, kut aawib' taq'a xb'aan naq tz'iib'anb'il sa' li Santil Hu, Tixtaqlaheb' chaq li x'ánjel chawilb'al ut tate'xk'am sa' ruq'eb' re naq ink'a' tatixk'oq chiru pek. Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Tz'iib'anb'il ajwi', Maayal rix li Qaawa' laaYos. Kik'ame'k wi' chik toj sa' xb'een jun li tzuul q'axal najt xteram, ut laj tza kilajxk'ut chiru li xwankilal ut li xch'ina'usal chixjunileb' li xninqal ru tenamit li wank sa' ruuchich'och'. Kixye re: Chixjunil a'in tink'e aawe wi taahupub' aawib' chi woq ut tinaaloq'oni. Toja' naq li Jesus kixye re: Elen chiwu, at aj tza, xb'aan naq jo'ka'in tz'iib'anb'il sa' li Santil Hu: A' li Qaawa' laaYos taaloq'oni ru ut ka'ajwi' chiru a'an tatpaab'anq. Toja' naq kikanab'aak xb'aan laj tza, ut sa' li honal a'an wankeb' ánjel ke'wulak rik'in ut ke'xtikib' k'anjelak chiru. Raatin li Qaawa'. Ustani. nasach li maak. Us ta nim li